yw Gabriella Dukes. Dwi'n dod o Port Talbot a mae rai o teulu fi'n actually dod o Pontrhydyfen. Oedd taid fi wedi mynd i ysgol gyda Richard Burton. I fi fel rhywun sy'n dod o Port Talbot, mae Richard Burton fi'n credu a stori fe wastad yn y meddwl i dweud bod unrhyw beth yn posibl. Dim ots ble chi'n dod o, beth mae cefndir ti, os ych chi'n cael breuddwyd a ti rili moyn wneud rhywbeth a gweithio'n galed, chi'n gallu wneud e. Mae'n wych i glywed bod pobl yn dathlu y cam mlynedd o Richard Burton. Mae wedi cael effaith enfawr ar y dre, ar Port Talbot, Pontrhydyfen. Ble bynnag fi'n mynd, mae pobl yn wastad yn gwybod. Chi'n dweud Port Talbot a maen nhw'n gwybod am Richard Burton sy'n gwneud eich chi'n teimlo'n browd rili, dod ar ardal hefyd. Ac i glywed bod siwr gymaint o bobl dal yn dathlu fe, siwr gymaint o pethau mynd ymlaen o gwmpas y lle. Mae'n wych a mae'n haeddu fe achos mae wedi rhoi Port Talbot a Pontrhydyfen ar y map.